Perezida Vladimir Putin yageze Pyongyang muri Korea ya Ruguru yakirwa na mugenzi we Kim Jong Un ku kibuga cy'indege. Nyuma batambutse imbere y'akarasisi gakomeye ka gisirikare. Akarasisi n'ibirori byo guha ikaze Putin byakozwe n'abana ndetse n'abasirikare nk'uko bisanzwe bikorerwa abakuru b'ibihugu basuye bagenzi babo b'inshuti. Muri Pyongyang aho Putin yanyuze hose, imihanda yari itatse amabara y'Uburusiya n'amafoto ya Putin. Aba bategetsi bahanye impano, bivuga ko Perezida Kim yahawe indi modoka ihenze, ahabwa icyuma cy'abasirikare barwanira mu nyanja bo ku ipeti ry'ikirenga rya Amiral hamwe n'ibikombe byo kunywesha icyayi. Putin na Kim bakomereje mu biganiro bwite hagati yabo hamwe n'ibyabahuje n'abakorana nabo, byose byamaze amasaha agera kuri 2 nk'uko ibinyamakuru byaho bibivuga. Mu biganiro bito byabashije kumenyekana, Perezida Kim Jong Un yise Uburusiya inshuti irusha izindi zose ubunyakuri. Kuri we abandi bose ni indyarya n'ababeshyi. Yanise Putin inshuti iruta izindi zose y'abaturage ba Korea. Aba bategetsi basinye amasezerano atandukanye harimo ayo guhana ubufasha mu gihe cy'ubushotoranyi kuri umwe muri bo, nk'uko ibiro ntaramakuru by'Abarusiya bibivuga. Putin yavuze ko kuba Korea ya Ruguru yarerekanye ko ishyigikiye Uburusiya mu ntambara muri Ukraine ari ikindi kimenyetso cya politike yigenga y'iki gihugu bitandukanye n'iby'abandi. Ubushuti bw'ibihugu byombi bwariyongereye cyane muri ibi bihe by'intambara Uburusiya burwanamo muri Ukraine. Bivuga ko Putin ahabwa intwaro na Korea ya Ruguru, nawe agaha Korea ya Ruguru ibikenewe byose nk'ibiribwa n'ikoranabuhanga mu bya gisirikare. Gusa ibingi Uburusiya bwakunze kubihakana. Putin yahise anatumira Kim Jong Un amutumira i Moscow ngo bazaba ariho bongera guhurira nibongera guhura. Ubushize ubwo Kim Jong Un aheruka mu Burusiya bahuriye i Vladivostok ku mupaka uhuza ibihugu. Iki gihe Kim Jong Un yagiye na gari ya moshi y'icyatsi kibisi y'umutamenwa. Kim ntabwo ari umutegetsi ukunda kugenda n'indege, yikundira gari ya moshi. Muri urwo rugendo aheruka kugirira mu Burusiya mu mujyi wa Vladivostok nari maze kuvuga, ni urugendo rwamutwaye amasaha 20, kandi uyu ni umujyi wegereye igihugu cye. Moscow yiri ku rugendo rw'amasaha 29 na gari ya moshi. Ni urugendo rushobora kuzamusaba iminsi irenze 2 yo kugenda byonyine. Najyayo tuzamenya noneho niba azagenda n'indege cyangwa niba nabwo azagenda na gari ya moshi. Birashoboka cyane ko Kim Jong Un atinya indege. Se ariwe Perezida Kim Jong Il bivuga ko yatinyaga indege cyane. We yagiye Moscow na gari ya moshi mu 2001. Yaragiye guhura na Putin warukigera ku butegetsi. Uru rugendo yarukoze iminsi 10. Gusa Kim Jong Un wasa n'utinyukamo indege kurushaho. Mu 2018 yagiye mu ndege y'Ubushinwa guhura n'uwari Perezida wa Amerika Donald Trump muri Singapore. Mu biganiro abategetsi bagiranye, Perezida Kim Jong Un yagaragaje ibyishimo maze avuga ko ubushuti bwabo bugiye ku rwego rw'igihango. Amasezerano bagiranye ni amasezerano ashimangira ubufatanye bugenda butera imbere, ariko bwateye impungenge nyinshi uburengerazuba bw'isi. Hari abakurikirana iby'iyi politike banavuga ko uyu mubano ushobora no kuzagira ingaruka zikomeye ku isi. Amasezerano yari yo yose Korea ya Ruguru yagiranye n'Uburusiya arebana no gutabarana ashobora gutuma Uburusiya bufasha Korea ya Ruguru mu ntambara izarwana mu myaka izaza. Jewe nawe turabyumva ko Korea y'Epfo yagize ubwoba bwinshi nyuma yo kubona ko umwanzi wayo Korea ya Ruguru yabonye n'inshuti y'igihangange. Ubu noneho Korea ya Ruguru nayo ishobora gufasha ku mugaragaro Uburusiya mu ntambara yo kurwanya Ukraine. Bwana Kim Jong Un asanzwe ashinjwa guha Uburusiya intwaro, mu gihe Putin yemera ko azaha ikoranabuhanga rirebana n'igisanzure Korea ya Ruguru rikaba ikoranabuhanga rishobora gufasha gahunda y'iki gihugu yo kubaka bya misile by'akataraboneka. Aya masezerano bagiranye arerura ko buri gihugu muri ibi ngibi bibiri kizatabara ikindi mu gihe cyose kizashotorwa. Bivuze ko uzatera Uburusiya azaba ateye Korea ya Ruguru, ni kimwe n'uzatera Korea ya Ruguru azaba ateye Uburusiya. Bwana Putin mu mezi ashize yahuye n'ingorane zikomeye ku rugamba muri Ukraine. Intwaro zaramushiranye. Mu nama yabo ya nyuma imbona nkubone mu kwezi kwa 9 umwaka ushize, ubwo Bwana Kim yasuraga Uburusiya, baganire ku bufatanye bwa gisirikare kandi bakekwaho kuba baragize amasezerano yo guhana intwaro.
kuva icyo gihe hagaragaye ibimenyetso byinshi byerekana ko Uburusiya bwarashe misile muri Ukraine, misile zakorewe muri Korea ya Ruguru. Mu byumweru bike bishize ariko Amerika ndetse n'ibindi bihugu byo muri OTAN byahaye Ukraine uburenganzira bwo gukoresha intwaro byayihaye mu kurasa Uburusiya. Mbere bari babanje kubyanga. Ukraine yakunze gusaba Uburayi na Amerika kumwemerera agakoresha intwaro bamuha akarasa mu Burusiya, ariko bari barabyanze. Kuba kera kabaye barabyemeye, noneho bigomba kuba byaraturutse ku kuba n'Uburusiya bwararashe Ukraine bukoresheje intwaro bwahawe na Korea ya Ruguru. Mu buryo bukomeye Kiev yizera ko izahindura umurongo. Uburayi na Amerika bakimara kwemerera Ukraine kurashisha Uburusiya intwaro zabo, Perezida Putin yahise yihutira kubabwira ko ibingibi bizagira ingaruka zikomeye. Adaciye ku ruhande rwose, mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatandatu yabasezeranije ko agiye guha abanzi b'Uburayi na Amerika intwaro zishobora kurasa kure. Izo ntwaro zirasa kure zirimo za misile Korea ya Ruguru imaze igihe ikora. Birashoboka cyane ko muri iyi minsi mike imitwe nka Hezbollah irwanya Israeli cyangwa se indi mitwe irwanya ibihugu by'inshuti z'Uburayi na Amerika dushobora kuzayibona ifite intwaro ziremereye irashisha inshuti za Amerika n'Uburayi. Putin yongeye kunenga cyane icyemezo cy'ibihugu by'uburengerazuba bw'isi, avuga ko ari ukurengera gukabije no kwica amategeko mpuzamahanga. Yagarutse kandi ku bihano by'uburengerazuba byafatiwe Uburusiya na Korea ya Ruguru, avuga ko ibihugu byombi bitazihanganira imvugo y'ibitutsi ndetse n'igitugu cy'uburengerazuba bw'isi. Ati tuzakomeza kurwanya imyitwarire y'uburengerazuba bwifashisha ibihano bikaniga abo bidashaka. Hagati aho Bwana Kim Jong Un yashimye amasezerano yabo, agaragaza ko ari igihe gikomeye kandi cy'amateka mu mibanire yabo. Agaragaza kandi ko ashyigikiye byimazeyo Uburusiya mu ntambara burwana muri Ukraine. Aya masezerano bagiranye ashobora kurakaza Korea y'Epfo. Yari yabanje kuburira Perezida Putin ko nahura na Kim hari ingingo bagomba kutavugaho. Inama nk'izi Putin yazigiriwe araziseka cyane. Umujyanama wa Korea y'Epfo mu by'umutekano witwa Chang Ho-jin yari yabwiye mugenzi we wa Korea ya Ruguru gutekereza neza uzabagirira umumaro. Yaramubwiye ati mukwiye kumenya neza uwo muhitamo hagati y'Uburusiya na Korea y'Epfo. Ati uwo mubano murimo kubaka n'Uburusiya uzabamarira iki intambara Uburusiya burwana muri Ukraine nirangira? Kuri we Uburusiya bukeneye inshuti muri iki gihe kubera ko bwashyizwe mu kato. Atekereza ko nta bundi bushuti Putin akunze Kim. Atekereza ko Uburusiya buzajugunya Korea ya Ruguru intambara burwanamo muri Ukraine nirangira. Usibye kuba Uburusiya bwagira uruhare mu ntambara nshya hagati ya Korea zombi, niba na Korea ya Ruguru ikomeje guha intwaro Uburusiya, izindi ngaruka zishobora kuzaba ko ibi bihugu byombi bishobora kuzakwirakwiza intwaro zabyo hirya no hino ku isi, kubera ko bizakenera gufasha buri muntu wese uzashaka kurwanya Amerika n'Uburayi. Na Putin yakandagiye ku kibuga cya Pyongyang saa 9 z'urukerera ku isaha yo muri Korea ya Ruguru. Amaze kuva mu ndege, Bwana Kim yaramusuhuje aramuhobera cyane. Putin yacumbikiye muri Kim Susan Guest House, ari naho bacumbikiye Perezida w'Ubushinwa Xi Jinping ubwo yasuraga Korea ya Ruguru. Nyuma yaho mu masaha y'umugoroba, Putin yitabiriye igitaramo yari yateguriwe, abyinirwa n'ababyinnyi b'Abanyakorea ya Ruguru. Mu mihanda hari huzuye abaturage bazunguza amabendera y'Uburusiya n'amafoto ya Vladimir Putin. Nyuma yaho hari amashusho yasohowe na televiziyo y'igihugu y'Uburusiya agaragaza Putin yinjira mu modoka yirabura y'umutamenwa yo mu bwoko bwa Aurus. Iyi niyo modoka agenda mari mu Burusiya. Aya mashusho amugaragaza yicara kuri volant agiye gutwara iyo modoka, ndetse na Kim Jong Un yicara muri siège passager, cyangwa se hariya utwawe yicara, ubundi baragenda. Nyuma yaho bongera kugaragara bagenda n'amaguru ahantu mu biti hameze nko muri parike baganira. Kim bivugwa ko akunda cyane imodoka, noneho agaragara muri ayo mashusho ari utwaye ya modoka atwaye Putin basubira aho bavuye. Umwe mu bakora mu biro bya Perezida w'Uburusiya yemeje ko Putin yongeye guha Kim indi mpano y'imodoka ya limousine ya Aurus imeze nk'iyo Putin asanzwe agendamo. Ni imodoka ikorwa n'Abarusiya. Iyi ni ya kabiri kubera ko Putin yari yahaye Kim indi limousine ya mbere ya Aurus mu kwezi kwa kabiri muri uyu mwaka.
Aya yose ni amashusho agaragaza ubushuti bukomeye butari ubw'ibihugu byabo gusa, ahubwo ubushuti bwabo ku giti cyabo hagati yabo. Hari amakuru avuga ko uku kwezi kwa buki hagati ya Putin na Kim Jong Un kutashimishije cyane perezida w'Ubushinwa Xi Jinping. Amakuru anavuga ko Xi ngo yaba yarabujije Putin kujya muri Korea ya Ruguru, ngo yabimubujije mu kwezi kwa gatanu ubwo bahuraga. Perezida Xi Jinping w'Ubushinwa ari ku gitutu cy'Uburayi na Amerika bamusaba kudakomeza gucudika na Putin ndetse no guhagarika ubufasha bwose aho Uburusiya mu ntambara burwanamo muri Ukraine. Ubushinwa ntabwo bushobora kwirengagiza Uburayi na Amerika burundu kuri iyi ngingo, kubera ko bukeneye isoko ry'isi kandi bukeneye kuguma ku mwanya wa kabiri mu bukungu bw'isi. Ubushinwa bunakeneye ko ba mukerarugendo baturutse mu Burayi bakomeza kujya kubusura, bityo ntabwo bukeneye kurakaza Uburayi na Amerika. Bitekerezwa ko perezida w'Ubushinwa yemeye ibyo yasabwe byose, akaba arimo kugerageza kuganiriza Putin. Ubushinwa burimo buratanga viza z'ubuntu ku baturutse mu bihugu bimwe na bimwe by'Uburayi, Thailand na Australia. Nibyo perezida Xi Jinping akeneye guhangana na Amerika, ariko ntabwo aragera ku rwego rwo kuba umwanzi wa Amerika no gutera inkunga abanzi bayo ku mugaragaro. Uburusiya na Korea ya Ruguru baba bamaze kure mu ruhande rumwe rugiye guhangana n'isi yose. Perezida w'Uburusiya Vladimir Vladimirovich Putin yahagurutse Pyongyang ku murwa mukuru wa Korea ya Ruguru yerekeza Hanoi muri Vietnam, aho yakomereje urugendo rwe. Ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Noa Bai yakiriwe na minisitiri w'intebe wungirije Tran Hong Ha. Abanyamakuru bari benshi, abashinzwe umutekano ba Bwana Putin nabo bari benshi cyane. Igisirikare cya Vietnam mu myambaro yabo y'icyatsi kibisi n'imbunda zabo bacigatiye bakoza karasisi kanogeye ijisho ko kwakira umutegetsi w'ikirenga w'Uburusiya. Mu buryo bworoshye, urugendo rwa Putin ni urugendo rw'amateka ruhamya ubushuti bw'igihe kirekire hagati ya Vietnam n'Uburusiya kuva kera mu myaka y'Abasoviete. Vladimir Putin amaze kugera muri Vietnam yahuye na perezida wa Vietnam To Lam mu ngoro ibamo perezida w'iki gihugu cya Vietnam, ndetse hanateganijwe ibiganiro ari bugirane n'umuyobozi w'ishyaka rya gikomuniste muri Vietnam Bwana Nguyen Phu Trong. Bivugwa ko ari we mutegetsi ufite ububasha n'imbaraga muri Vietnam kurusha abandi bose. Icyajyanye Vladimir Putin muri Vietnam ntabwo gitandukanye cyane n'icyamujyanye muri Korea ya Ruguru, aho nyuma y'imyaka 2 atangije intambara muri Ukraine arimo aragerageza kongera kubyutsa umubano n'ibihugu by'abakomuniste ku isi, birimo Ubushinwa, Korea ya Ruguru, Vietnam, Cuba ndetse n'ibindi bihugu bitumvikana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'inshuti zabo zo mu burengerazuba bw'isi, birimo ibyo muri Afurika ndetse no mu burasirazuba bwo hagati. Ibivugwa n'ibitangazamakuru bigomba kuba ari ukuri ko Vladimir Putin arimo kubaka umubano udasanzwe n'abanzi b'Uburayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse ko yiteguye gufasha umwanzi wese wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Uburayi. Yego, ibi nibyo kandi byabaye byo cyane kuva mu kwa kabiri mu 2022 ubwo Putin nk'umugabo w'ikirenga w'igisirikare cy'Uburusiya yahaga amabwiriza igisirikare cye yo kwambuka imipaka y'igihugu cye bagatangiza ibitero kuri Ukraine. Iki gihe Perezida Putin yavugaga ko nta yandi mahitamo afite kubera ko umwanzi w'Uburusiya w'imyaka myinshi, umuryango wa OTAN, yararimo yigarurira Ukraine, kikaba ari ikintu atari kwihanganira kubona. Ntabwo yashakaga na gato kubona umwanzi w'ibihe byose mu marembo ye. Perezida Putin agitangiza intambara kuri Ukraine, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zarahagurutse ndetse n'inshuti zabo izo babana muri OTAN ndetse no mu muryango w'ibihugu by'ubumwe bw'Uburayi bahise bahugukira rimwe bafasha Ukraine ngo yirwaneho. Icya mbere bakoze ni uguhita boherereza Ukraine intwaro n'amafaranga kugira ngo birwaneho nyine. Ibi byarakozwe ndetse bitanga umusaruro kubera ko Perezida Putin wari ufite gahunda yo kwigarurira umurwa mukuru Kiev vuba cyane, byaramugoye cyane kugeza aho yasubije igisirikare cy'inyuma ajya kurwanira mu bice bya Donbass na Donetsk mu burasirazuba bwa Ukraine hafi y'imipaka n'Uburusiya. Ubamaze kwigarurira ibice birenga 25% by'ubuso bwose Ukraine yahoranye mbere y'intambara. Icya kabiri, ibihugu birangajwe imbere na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byakoze mu guhangana n'Uburusiya mu ntambara ya Ukraine ni ugufatira iki gihugu ibihano by'ubukungu
byagejejwe ku kigero kitigeze kibaho mu mateka y'isi. Ibi byakubise hasi ubukungu bw'Uburusiya mu buryo bukomeye cyane, ku buryo byatumye ifaranga ryabo ry'iruble ritakaza agaciro ku kigero cya 17%. Uru ni urugero runini cyane ubundi rudashoboka mu gihugu gifite ubukungu buhambaye ku isi nk'ubw'Uburusiya. Ikindi kibangamye kinakomeye cyane ni uko Uburusiya bwakuwe mu ruziga rwa SWIFT rwubakiye ku mikoreshereze y'amadolari mu bucuruzi mpuzamahanga. Ibi ni ibirebana no kohererezanya amafaranga hagati y'amabanki. Ibi byari bivuze ko nta business Abarusiya bakora mu madolari. Iki cyari ikindi gihosho gikomeye kuri leta y'Uburusiya. Ikindi gihambaye ni ugufatirwa kw'imitungo y'Uburusiya ndetse n'iy'abaherwe b'Abarusiya mu bihugu bitandukanye ku isi, ndetse na kompanyi z'Uburusiya nazo zarakumiriwe bikomeye cyane mu burengerazuba bw'isi. Petrol na gaz ndetse n'intwaro byabaye ikibazo gikomeye ku Burusiya kubona aho babigurisha nk'uko byari bisanzwe mbere. Ibi kandi byaherekejwe no gufatira ibihano Abarusiya bari iruhande rwa Perezida Putin. Icyanyuma cya gaheza cyabaye noneho ni ukugaba ibitero kuri Perezida Vladimir Putin ubwe, bamushyiriraho impapuro zo kumuta muri yombi kubera ibyaha by'intambara muri Ukraine bikubiyemo ibyo gushimuta abana b'abanya-Ukraine bakajyanwa mu Burusiya. Ibi byose rero byasunikiye Perezida Vladimir Putin gutekereza cyane, kubera ko intambara yamusabye byinshi, kuko Ukraine yamuhaye akazi atari yiteze, ku buryo yisanze nawe akeneye ubufasha haba mu ntwaro no mu bijyanye na politike mpuzamahanga. Aha rero yabonye ko ari ngombwa cyane gushaka ibindi bihugu ashobora gukomeza gukorana nabyo ubucuruzi, kugira ngo ubucuruzi bw'igihugu cye bwakubiswa hasi n'ibihano byabo mu burengerazuba bw'isi bwongere kuzanzamuka. Nuko Putin yiyegereje umugabane wa Afurika hashingiwe ku bucuruzi bw'intwaro kuri ibyo bihugu ndetse n'ubufasha bw'umutwe w'abacanshuro wa Wagner ku bihugu bitandukanye bifite ibibazo by'umutekano muke cyane byo mu burengerazuba bw'uyu mugabane. Putin yakomeje cyane umubano we n'Ubushinwa na Iran ndetse na Korea ya ruguru nuko yajemo, ndetse na Vietnam izi ruhande rw'ibyo bihugu. Ibi bihugu byose Putin ajyamo ibyo akeneye ni ukuba byamuha intwaro, kubera ko inganda z'Uburusiya zaba zikomeye kose zikeneye ko zibona abafatanyabikorwa, ariko nanone ikiba kimujyanye ni no gushaka amasoko y'aho Uburusiya bwashora umusaruro wabwo wakumiriwe mu Burayi no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bahoze ari abaguzi bakomeye cyane b'ibicuruzwa biva mu Burusiya. Perezida Putin ikimujyanye muri Vietnam harimo no guteza imbere ubufatanye mu mubano w'ubucuruzi ndetse no mu mubano wa politiki. Umunyamakuru wa Al Jazeera Tony Chang uri Hanoi muri Vietnam yavuze ko Perezida Putin nk'uko yabikoze muri Korea ya ruguru asinya amasezerano menshi, ari nako biri bugende muri Vietnam. Ngo ariko hari itandukaniro rikomeye riri hagati ya Vietnam na Korea ya ruguru, kubera ko ngo amasezerano hagati y'ibihugu byombi arabashingiye ku bintu bitandukanye birimo uburezi, siyanse, ikoranabuhanga, ihindagurika ry'ikirere ndetse n'ubuzima. Uyu munyamakuru yavuze ko rwose byitwa Defense Pact cyangwa se ubufatanye mu by'umutekano Vladimir Putin yasinyanye na Kim Jong Un byo gufatanya mu by'igisirikare no guhererekanya intwaro muri Vietnam ngo ntabwo biri bukorwe. Gusa nanone iby'umutekano n'igisirikare biraza kugaruka mu biganiro bya Putin n'ubutegetsi bwa Vietnam, kubera ko igisirikare cya Vietnam kiracyakoresha intwaro zituruka mu Burusiya ku kigero kiri hejuru cyane. Ariko muri iyi minsi Vietnam irimo kugorwa no kubona izi ntwaro, cyane cyane kuva intambara muri Ukraine yatangiriye. Vietnam irashaka icyizere na garanti ko intwaro ziva mu Burusiya zizakomeza kuboneka. Iri ni isoko ry'intwaro ridahagaze neza, aho Vietnam itakibona intwaro nk'uko byahoze. Iki ni kimwe mu byahagurukije Vladimir Putin kimujyana muri Vietnam kugira ngo yumvikane n'ubuyobozi bw'iki gihugu uko iki gihugu kizakomeza kubona intwaro neza nk'uko byahoze mbere y'intambara muri Ukraine. Ariko ku rundi ruhande ni n'ikibazo gikomeye ku gisirikare cya Vietnam kuba cyahindura Uburusiya nk'umukiriya munini ubaha intwaro, kubera ko kuva mu 2000 Vietnam intwaro yaguze izigera kuri 80% zose zavanywe mu Burusiya. Rero iyi ngingo y'ubucuruzi bw'intwaro hagati y'ibihugu byombi iri mu zikomeye zirimo kuganirwaho na Putin n'abategetsi ba Vietnam. Ikindi umunyamakuru wa Al Jazeera avuga nuko nubwo rwose leta ya Vietnam yishimiye bikomeye kwakira Perezida Vladimir Putin,
inafitanye umubano mwiza n'Ubushinwa ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika idashaka kuhungabana. Mu buryo bworoshye ntabwo Vietnam iri mu mwanya Korea ya Ruguru irimo muri izi ngendo za Vladimir Putin. Ariko nanone nubwo bimeze bitya, kwakira umutegetsi w'ikirenga bihora ari ibihe by'amarangamutima akomeye kuri Vietnam, kubera ko leta z'Abasoviete ndetse n'Abarusiya muri rusange bazahora bashimirwa kuba baragize uruhare rukomeye mu kuba Vietnam ari igihugu kimwe uyu munsi. Kuva mu 1955 kugera mu 1975 igihugu cya Vietnam cyabaye isibaniro ry'intambara n'ikibuga cy'intambara y'umuriro yari itejwe n'ibihugu bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviete. Zahanganaga hagati yazo mu butita bwinshi bw'ubukonje kubera ko zitigeze zirasana ngo umuriro wake hagati yazo, ariko zahanganishaga ibindi bihugu. Uguhangana kw'ibi bihugu rero kwarangiye kugeze muri Vietnam, maze ibihugu birahangana, aho Abanyamerika bashaka ko Vietnam ihinduka ya gikapitaliste, abakomuniste b'Abasoviete bo bagashaka ko Vietnam iguma ari igihugu cya gikomuniste. Maze nk'uko byagenze muri Korea, Vietnam y'epfo y'abakapitaliste na Vietnam ya ruguru y'abakomuniste barwanya imyaka 20 kugeza mu majyepfo bari bashyigikiwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika batsinzwe burundu. Ingabo za Amerika zirataha bitewe nuko abo mu majyaruguru byarangiye batsinze intambara, maze Vietnam ihinduka igihugu cya gikomuniste kugeza n'ubu. Rero ubu byose byagezweho ku bwa service zikomeye n'ubufasha buhambaye bwa leta ya Moscow, ku buryo rwose kubona Vladimir Putin asura Vietnam ni icyubahiro gikomeye abaturage ba Viet Cong baba bafitiye perezida w'Uburusiya. Ariko nubwo bubaho Uburusiya gutyo, nuko babanye mu mateka yatumye bahinduka igihugu kimwe, bo ntabwo bashaka nanone guhengamira ku ruhande rwa Putin gusa, ahubwo bashaka gutera imbere bashingiye kuho babona inyungu. Ibi Perezida Vladimir Putin nawe arabizi, niyo mpamvu yahageze asinyana amasezerano n'iki gihugu mu bindi bice by'ubuzima bitarimo iby'umutekano n'igisirikare. Ku buryo kuri benshi urugendo rwa Putin muri Vietnam rutandukanye cyane n'urwo muri Korea ya Ruguru. Muri Korea, Putin yaragiye gusura umufatanyabikorwa ukomeye mu ntambara yo guhangana n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Ariko icyamujyanye muri Vietnam mbere na mbere ni uguhangana n'akato abo mu burengerazuba bw'isi bashyizemo Uburusiya, akagaragaza ko Uburusiya atari igihugu waha akato ngo bishobore uko iboneye kose. Arashaka kugaragaza ko Uburusiya bugifite inshuti nyinshi. Aha rero Putin akeneye kwagura abafatanyabikorwa, ari nayo mpamvu urebye amasezerano y'Uburusiya na Vietnam agamije cyane iterambere ry'ibihugu byombi mu bice bitandukanye by'ubuzima. Ku rundi ruhande ariko, Uburusiya na Vietnam ni ibihugu bifitanye umubano w'igihe kirekire kuva mu 1950, ndetse binasanzwe binakorana kubera ko nk'ubwo ubucuruzi bwakozwe hagati y'ibihugu byombi mu 2023 burapima miliyari 3,600,000 z'amadolari y'Amerika. Ni igihugu cya gatatu gikorana ubucuruzi na Vietnam nyuma y'Ubushinwa bakoranye ubucuruzi bufite agaciro ka miliyari 170 z'amadolari, ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bacuruje agera kuri miliyari 111 z'amadolari. Ndetse benshi mu bantu bakomeye muri Vietnam, by'umwihariko abari mu butegetsi, bize mu Burusiya. Ibi byose rero biratuma urugendo rwa Perezida Putin muri Vietnam ruba rwihariye. Ariko nanone abo mu burengerazuba bw'isi, cyane cyane ikigo cy'ubutasi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika CIA, barakurikiranira hafi by'uru rugendo. Barashaka kugenzura no guhagarika ikwirakwira ry'ubuhangange bw'Uburusiya n'ihangana ryabo rirambye cyane. Abanyamerika ntabwo bifuza kubona Vietnam ihinduka indi Korea ya Ruguru mu bice by'amajyepfo ya Aziya. Ibi rero biratuma uru rugendo rukurikiranirwa hafi n'inzego z'ubutasi muri OTAN ndetse n'abanyaburayi. Ariko nanone binitezwe ko ibiganiro by'abategetsi ba Vietnam na Perezida Putin nta kinini byitezweho nk'uko byagenze kwa Kim Jong Un, ariko hashobora no kubaho gutungurana. Mwakoze cyane. Iki kiganiro cyanditswe na Bizimana Christian.